Ilana hambai media house no Phaina so tawi o ji television Phaina sa ro engka ke tai ani mungkai Subham development ang ko tini tal ko ko Khumulwng Salka hati multi complex of first floor gym ni mungke SS Fitness Empire so noro hai no ko gym khape mano fitness tong di do you dong sana musung do drugs rock nama se gym rock ko phai join khabe di fitness ha bai fit tong di healthy tong di ge logisin logi supplement store ko to nong ni multivitamin di fish oil jotono ma thobo so dong no koi jo ang hai nai thang bai di admission na di tai sini tau sini san media house na te ang sini gym ni fees bo sakho ko lai acha nang obo je gym khulok mani boro nogoi nang khulok abo gym nung man ka ka ani kaisa ang agi srai pun gym no nugui jo phayo aba ani kaisa inspiration to roni pullman ang bono follow kayo bono nugui nang uta agi arne hoite bono nugui ang ka ang agi bengaluru ro tong kha karo gym join khai ga start ang ka ke yang sini Khumulwng ro ta sa gym kotor gri ka once ka je oro kotor kaisa flow nang kaham facility ro boi imported machines of to hoita ga once be oro flow ka tini nang bufurun simi oro Khumulwng am chayo gym khulok na ne once goi 2026 nang khulok goi man kha ang 2021 of khulong nai mani engka bro isa islung thangka khulong malia so apro hoite nasimang onek struggle bo khaikya kaisa gym kar na to onek lama kolok bepa financial problem thang ko sarma jaro engka bon bagi tabo finally 2026 ka ang khulong mangkha nasimang after a long wait period chini ni o gym khlai na ni bagoi oro kwbangma lukorok kwrung na ni ingkangke bo jagao kwrungnai nakeba norok ni kuno website da tong nakeba kuno kaisa officially ni ko number rok to tong sini gym ni official Instagram page ko tongo SS Fitness Center official page nai ignor kurna musung ke kok number ang oro yang tin thak nai number ke 7892238530 abo ke norok ni je o office koita ni simi koita jara tongai gym ke 6:30 fungni simi sara 6ta ni simi horni 12ta jara tong sudu sunday o simi off paithak kaisa sungmung tabuk Khumulwng je gym khulok mani obuni besek borok rok tong thokjak mani nang nukjagui tong kabang borok kwbangma borokni no support tongmang kha kwbang borok support khakia phaio kwbang mano tau jorte angro 208 members ang kha tau jorte jotono khai thongbai bai blai kon nugui tongo jotono campaign khai thongbai jotono acha je tabu khlai tongnai roke borok ব্যক্তিগত সাইচং ro khlai tong nakeba o jaga kuno staff rok to tong chino ro trainer facilities buru chin logi tongo ang nisiba ang malik phanang ang nisibo train khai tong ke ko general trainer tong mang nai ke personal trainer tongo chakjon ge dini ni simin obo open khlai ko jakata kinin sim hambai